Jamani, jamani, watu wangu wa nguvu, kama kawaida, musisahau ni Getembe TV ama na Getembe FM 102.7, yani yeshueri ya vibes on vibes, yani vibe juu ya vibe ingine kali, tena tukiongezea vibe ingine vile niliwaambia ile time ha? Niko na mgeni na mgeni wangu nilisema siwambi Yeah. Until mumuone na mumusikie na vile mmesikia bali morenseme yeredi nimete sauti ya mwenye maete eh moise mobikora bararia Bosamaru, Bosamaru. Jamani, jamani, kama Yeah. kawaida yani ni Esba Yes, yoyo. ba. Yeah. Karibu sana, Yeah, thanks. unajisikiaje? Ah, niko niko poa. Uko Eh, nasikia poa? Like, how is the feeling? Kuna ile Yeah, feeling ya I'm kuwa proud. hapa. I'm proud. Yeah. Mete hakuna haja tobolia maswali ya mange tayari metekera tebete ngaki Eh, omoisi Omoisi mamba kora Bosamaro. korobo samaro igo ntumete asakorete ki Ngorwa. asaruete mbo samaro Eh. anyways more about yourself Me. Okay, I'm Whisper. Uh, I'm Whisper mamba kora Bosamaro. Eh, Erine Bosamaro riobosi. gotoka Bosamaro. Ine riobosi. samaro ngeyegotoka Bosamaro gotoka Nyamira. Oh, ah, omonto onyamira omete Nchi- tiganda eh. gotekera okwenda gochigali nocha abantu abanyamira ndito bate yani getembe inafika kila Getembe. mahali Nyamira kira ingi- kira ase kira ase Getembe FM. eh torigereria torigererie TV yaito Paka- nari togosukani inchera bategereri, omete Eh. bakeredi mpaka oigwete igo bang'iwe twake eredio Eh, nocho Yani eri gaki, emogete eredio eri eri. ani onye tobwati Koboko. tv eredio okobeka basi onye tobwati kwarora Igo, twanchete abantu igo baito. bono igo nari igo kabisa kabisa bono esibatu bateba neri obosi eri obosi eria eserikali ndiri ngoroku ng'a espon nyabuti omwenga oh so in Yeah. short okarusia ayuande Espon, espa okairuka esba yeah yes anyway can you tell us your current era What Yeah. like how is everything right now kila kitu iko aje kwa life sahi Ah, bogima bwakong'ire obogima boro bwakong'ire one gobidi towakadi bono nari torasukani inumete balimogotera tunasema nyinyi mko na pesa Ai. nyinyi mko na pesa nyinyi hata nyinyi life ni ngumu aiyaye abona ase obosani ng'a obwate ebese abo nabo bagocha bagosera mm. financial status ya uboniganga ituratebere eyio bono tinteti gokwana Eh. eyio bono iga nkwane Eh. konyara nasariri aya on a scale of 1 to 10 tuteti aro tute- tuteti otebe chi figures on a scale of 1 to 10 financial status ngayeri ngakiri ere down bobe eyio nagoteiti ngokwana bobe bobere obogima bwakong'ire Eh. obogima bwakong'ire kabisa kabisa anyway jena Yeah. yako ya music ni gani kero Yeah. kero kwende studio gotera what is your focus amapenzi chi heartbreak Amapenzi. obogimasi bweikereire kende gionsi ngotera ande lakini mostly ngotera mapenzi ah, mapenzi uko na mtu naore pipa Hey, niko pipo inche ninde pipo ah emiaka Nimba yerenge tomo- okay i'm dating oh omete tofauti nero yogo date ah, wow. tofauti nero yogo date na koba people Ah, eh, kuna, neri kong sana kuna tofauti kuna tofauti umete koba people ile hadi wazazi wamekubali ile yenye ke- kero kwang'akire suguri nkoende simamu mino mute mm. bakong'umboyo lakini dating dating nabo nje nero ya serious dating Ya ya serious. serious bono ine ya ne ya serious shout out kwa huyo mtu Ah. shout out kwa huyo mtu eh Tali in bogaki. serious Eh. Tali bogaki. anyways eh, nkikeri what do people misunderstand about you Ah, keria about abantu it. baekorete ile kitu yenye mafans wako wanajifanya wanajua sana kukuliko oh amete spa nomonto obwate egari sipa timbwate egari Unajua sana jamani Eh, amete ng'a sipa nomosani ako na gari sipa na gari Eh, ngine Yeah. eh kugioka ngera kumaete uogopi kusema uogopi watakushushia hadhi umewaambia una Ah, gari hapana sinipoa na kusema obogima bwao mbuya gotang'aki hauna gari eywo agocha bakagera eh nari koba buya lakini ninche ntware aye tuteti pressure ikoire muno umete Eh. mbona iga tuikire ase pressure inachukua wasanii si hata wasanii peke yake kero bono kwarorokanire taya kwabeire taya gari ukishawaka tu hivi watu wanakupea ile pressure ya ah, sasa unafaa kuwa na gari sasa unafaa kuwa na Eh. kitu fulani Bono, hiyo pressure haiku eyio- affect eyio bono iteri kong'a affect ngakitari kuku affect njumete Ono. montante hii inafaa kuwa na gari. Nabo ndaende ng'aye egari egari. Otete go fake life yani gaki. Yeah, how does it not affect you? Haujaifika point hadi usikie zile za ah, mm. Ile yenyewe inahitaji. Muntu fanya wote hivyo bo igu ng'aki ah ah. Nchira kwanire Lakini ngose ebinto bikoba buya nabo okogora. eh bitaraba buya. Itaraba buya. Gati- Iga iga gati. Ah, tingagereti. Tingagereti. Gose baratebe naki? Eh, mwana oria osarekire obekire edaye motumete oche bata okoingera iga Eh. ine ekebago Eh. lakini inche tindi kebago but ngomosike ngokora Lakini togwikera iga abwo iga abwo ase okogingira. Gwateba Nyamira orwete. Inche Nyamira ndwete. Okay, enchera nere abanto ba nka reserve ebagoteba Ebinto ebi omwana chirangi echi agochia obeka omotwe. Igo. Ah ah. Yaya omwana oria bwa oyonde osinyire. How do kwani wewe kwa kijiji yako mbaragoikera nebio na kama wamekufikia how do you cope with that? Ah, inche ara Ase mbanya okombi bakwane. inche yani tindi nkomenya ebinyoro mono timanyeti Gwatamete binyoro ebinyoro. mono eh omanyete ebinyoro okorasuka ake iga eh Enchera gete. Okay. Alafu sasa ogwateba nore people you are dating. Speaking of pressure, ntoikwanire igoro ya pressure. Pressure eyu baby girl unajua pressure ikupati wewe peke yako. Pressure nkonyorere baka omo baby girl oyu. Gari ase akare ngotebia are abasani baye ng'aki ah unajua mimi na date Espa, Esba ni msanii, msanii mkubwa. Eh, unajua mtu wangu ako na pesa, ako na nini. Akujangi akupee hiyo pressure za zile za ah unafaa kuwa hivi unafaa kuwa hivi eh oyonde siparo nare iga eh nabwate Oh. chibesa ngokora are iga akupeangi pressure kama hizo cause by the way women By the way, inche into ndatebe, eh, omonto ore understanding, gokenda komboa iga nakwambia iga abwo ngokwo ore, eh, napenda hiyo ya. so she is very supportive Eh, akupei yeah. akupei ile vibe ya Eti- let's fake it until you make it Eh, bonya go fake fake. Eh, ase ekero bagotenga kora iga, Iga tori bobe iga yaani iga ore bobe onchoka gochia iga, naende ne nabo okoigwera omanyete sometimes, sometimes momanyeti ng'a abasubati mosubati abare nyomba iga nabo oranyore nonye na egekombe kegwete ase getenye iga abwo nsa omogetige mosacha ogetigete ororo bono torochi ng'a more abamana sana. Yes, yes, yes. Eh, bono Yes, igo. anyway, unaweza tuambia give us a little bit of your journey safari yago eye oboteri Like how has it been? Ah, nengong'u sana challenge nchire ororo lakini bono egobidi rende kwanya gotema iga until mpaka omeki Mpaka zibikobwatera koru. zibikobwatera koru eh Zinakuanga mbaya kila mahali. kila mahali Sasa umekopa aje? As in? Yeah, zile za okay. Let me narrow this down. Ni sa sacrifices kama gani zile zenye umemake? Nki keri kiagokone tingegagotoma studio. Ah, inche naoneti kende. Nkoneti kende. Naoneti kende So, by the kwanza way. like financial kwanza Okay, financial. inche nachagete gotera by the way, eh, ogotera natereretie omorai getabu kero kende gwakora ecampaign. Eh, so korwa abwo bono ngacha nkanya nkaumera eproducer gete iga ekorokwa Beef King, agansupport ogotera gete iga, ogotera agansupport, naende bado nagenderete gonsupport. Yeah, agonsupport yaani ntari korwa kende, but bono ndi ogofeel ng'a nagochame nabwate etalent, lakini omonto naamua tu gosupport for free. For free. Yeah. Okay. Omanyete chiproducer vile umeongelelea producer hivyo mm. chidirector ne chinyinge mm. Whatever be Beef King. Beef King. Yeah. Eh, kuna huyo Beef King, Babo Vinto Mbaro, Augusto Mbaro, Yeah. MC Kuntu naro. Kuntu naro, Eh, Flavor nane- naro. nkaite kwerende neri naro rire yago gabu ya MC Kuntu. Eh. Like kwa kati ya hawa wote umefanya kazi na nimeona umefanya na Kuntu na huyo Beef King na nani mwingine? Au boka igo. Abuboka. Ya na Flavor. Eh, na by the Adidi Flavor usema. Director Flavor. Director Flavor wakorire egasi nabwo nabwo bande nkobaigwore chistory inche ndakobori like ni director mgani unaona anaweza amekupeleka fiti ama anaweza kupeleka fiti Bonsi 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 bakong'ira buya. bonsi bakoira buya. Eh. Ah, chagua mmoja. Bonsi bakong'ira buya nteti bang'aki ng'o yakong'ira buya Toteti lakini bonsi bakomocha magena, amagena Eh. toteti. Nteti magena lakini bonsi mbuya bakong'ira ntwanya kobochana iga kanye togoteba ntokore eke tunafanya hii. Aha. Eh. And everything is and everything is fine. Yeah. In your journey, safari yago, hujaioshwa? Baragosibia orabe iga? Bobe. Gosibigwa nkoro koria osibigwe otware, gose koria nkoro koria ng'aki oburu, nkorokia omineti, Sasa kuna, okouru. kuna ile kosibigwa ng'aki gwachire studio wamwire wamwire noche eki agokora awe bana nakuosha alafu gwachire kwanyorire studio eria yaye yang'anyete teiyo Oh. ama ukamtumia pesa nifanyie hivi akakwambia kuja kesho kuja kesho kuja kesho miaka imepita Njo miezi ndetanya imepita. gonsibia aro. Ndetanya gonsibia. Tanya gosibia Era oh. Nasibetwe ase eshow. Uh, na eshow eshow. Nki kiabete Okay. Twachete eshow asigete iga rende omosani ase twende iga twende iga ase tokonyara ni lakini bono aka akaigwa akabwata aka kariere bieka. Akariere bweka takwete. Bono naende esibene yane yarenge bono ngateba what kieke. Okay, tukikuja kwa shows, how flexible are you? Shows zako unazifanya aje? Do you just pick any show ama uko very choosy kwa show unachagua? Njende yonsi nkwenda gokoicha ekoreta obosi. Senge kwechakorete bosi. Eh, Senge oborete njo bosi. chisho nchiri chiaitire sijui ulikuwa hizi shows za juzi juzi sijui kama nilikuona ama nilikusikia mna riro ngonja etete. Eh, nilienda. Oh, ulikuwa you performed. Eh. Like huwa wanawa, wanawalipa aje? Is it something you are proud of ama ni zile za wanakuja wanawaambia asante kwa kazi mzuri? Hapana. Ngwa ngorubari kende. Eh, na ninchire nere erio ora oragende show na nere oragende mosani ate ng'aki inche oche onsupport ase eshow yane alafu nainche gocha kobanga eyao inche ngosupport. Sasa inakuwa ni kusaidiana. Oh. Eh, abwo nabo agokoa efe ogochara nigo oko koirana. Nigo okoirana. Lakini inche riria ara amwe ng'a ogwakane tagogwakana. So naye nabo okobanga eyao omotebie ng'aki inche oche onsupport iga. Oh. Eh. Sasa eye eye bagosibetie show eye bagosibetie. Unaweza mtaja ama tutarushwa ma. Yaya, Ase turikwana tubone twatora mubisa obo lakini tari mubisa ninche bono Tari tari mubisa mubisa, yani ni- ansibeti lakini akanya kong'aina iga lakini imete gansibeti ono monyene gatete na namwete bese korwa bunki korwa bunki gwakorete ulirudi ukamconfront ama bado tunaongea na yeye chibeste bado Oh, ndio maana umekataa kumtaja. Eh. Ndio maana umekataa kumtaja. nitokomanya omanyete nabo ora chibesa eria twa mochano orabwate soba are gokonyera kara ng'a tiga akore iga enda Eh. Kabisa. Ogotera onkore okoroku omogati o Godmat. Omogati o Before Godmat. kwanza tuende mbali. Eh? Ntete DJ yakore iga. Atobekera ogotera okuo. Kwanza tusikize wimbo ndio turudi hapa vizuri tuongelele omogati o Godmat. Before kwanza DJ atuweke mziki. Barimo gweta, barimo gweta katika harakati za kupita. Mimi nataka tu tulie hapo. Ni vibes on vibes. Yani vibe juu ya vibe ginde kali. Gaiga Getembe TV ama na Getembe FM. Na ndio mnariri nabatebi. Today I have a guest. Sasa marieta koruku hesba. Nkaete mumu maete okorire chi collab chinyinge. Umefanya collab na nani na nani na nani? Abana. Tukiwataja. Kimotaiga, Santos, Kali cha Kiazara, Prince Msavi, eh, n'abandi abange yani Ni mingi ni mingi ni ni mingi. chinyinge eh. Ni mingi ni mingi watu wangu. Mbona nabate inesba. Mbona tutarage na tambe. Nataka DJ atuwekee omogati ugadmat. Ndio turudi tuongelelee hiyo wimbo watu wangu. DJ atambe. Yeah. Omogati ugadmat. Kweli mkate ni tamu. Bali Eh. motara omogati ugadmat. Abaonje omogati Mkate ni tamu. Kwanza kwa sambo tarakenda. Tarakenda. Hiyo mkate ni tamu. Sasa tunafaa kurudi kwa Hesba. Mbona uliimba umugati ugadmat? Oh, naterete omogati ugatmat. Yani ogotera nare korosi kwa obwanchani. Bono na nanya koria omogati ogadmat. Bono ngateba Bari mwarire bari mwarire ngose mumaete rende. Bono ngateba omogati oyo nomwororo ore. Bono ngagotera obongotera ng'a oro mwororo oro mwororo nomogati ogadmat. Gadmat. Eh. Ngara hiyo kitu inaendana bono nga Fit kabisa. Yeah. Ukaimba. Mm. Kero kende mbutari Godmat bagotebeti Ah. Tari Gad Mat yantebetie, lakini vile niliitest lakini ngateba na ogotera nkore ase kwende, egento buna keria kere goika ogetebe ngateba ache nise omogati o Gad Mat. Aya. Sasa oyonde nere naterete omogati o Gad Mat lakini sasa yake haiitwi omogati o Gad Mat. Wimbo yake haiitwi ivo. Ng'aki bono gokorokwa Vicky Young. Omwansu. Eh, omwa- obwansu omwansu yes hata yeye ameimba but the same context unaona Yeah. na pia tukifuata video yaye yomogati o Gadmat na video yako yomogati o Gadmat nyinyi wote mlikuwa mnaongelelea omogati o Gadmat agari kero kende kero togotara tokonya goonchokana na ntoroche korwete complain ng'aki Vicky Young okoibeire ogotero why Okay, igo notete ngo ntebe story. why ehe Okay, by the way, eh, ogotera koria na nakorekodeti nka eshow alafu eshow na narekodeti gose nabwate audio bono eshow nero yarenge ya emamba DJ emamba yes Nairobi ko tore egari ime and I want to egento ekio banchomete ngogekwana rioka egento giakobisa ekero tore egari ime nkabwata nkabekera Vicky Young ogotera kwarora ekero Vicky First, Young kwanza before tutaraenda atambe what is your relationship between you and Vicky Young are you people enemies or friends we were friends you are friends but now I don't know vile amechukulia Yeah. but Yeah, pia after- nase, nasema ni after friend Mugati yangu Ogadmat- nasema ni friend yangu Oh, sisema after ni Mugati ni- Ogadmat ndio kidogo kulikuwa na tashwishi Eh. Sawa, sawa. Ehe, endelea so bono nkabatanga beka ogotera oko rende egari ime egari iga togocha ku Nairobi akantei ntango ndaigwa ogotera okwo nkamwango ase inche esimi akanya koigwa ogotera bono agacha nka nkaigwa agaperform ekwende ekwende nabwate ekolaunch kera aperform friend nero yane natomete ogotera nti kwani ogotera okwo mbono inaendana na kama ile yenye ulipiga ya Gad Martin ngata ki Ngachia korigereria iga, ngoteba kwani gaki ideas even namobekerete song kama hii nkamobekera. Bono ngacha ngachia komoboria ng'a rende ogotera oko babas nochi gokora igo rende gaki gose ogotera oko na buna gwanteti ng'a oko nabo okombeka elevel gete even nabo okong'a obosinchereti buna nabo mission kwende iga, onyore omonto osibokire ata ng'aki. Ande ng'a oyio na idea nabwate 2022 2022 nabwate gose nkuru 2022 lakini bono mbono namoete konyesokia. Lakini nkamanya onkorera obokora. Bono naende riria bono barwete Nairobi, egoteba ng'a naria bono arekodeti 2022 tari eria arekodeti, riarwete Nairobi mpaka omonto bono twarenge egari ime iga abwo omonto agantebia ng'aki, igaa, ogotera oko achete akarekodi rituko gete iga. Ekero torwete Nairobi iga aria nario achete bakaenda gakora ki? Akarekodi. Akarekodi. So bono ringo omobori ng'aki papa ase gose naigwe natomire natomerwe ekeribu ya matiko bono totari ngo konge buna koria kwane, akama komposted status, ng'ati wakicomplain video, tunawapea hadi yaani bagocomplain na audio, tokobabaka evideo. Mokobe evideo. So, togashuteria Gadmot, naende nere akora ki? Akaenda agashuteria. Oh, so the first person kushoot wimbo ni wewe. Ni mimi, kurekodi ni mimi. Hadi vile mara ya kwanza ikitoka ni wewe Ni wimbo ni mimi, yako. ni mimi, ni inche nakorete. Mm. Aya. No okukwae no gotegererete. Oku kwaye, ngotegerete ase. Al- Ulisikiza wimbo kuna lyrics omete? He, gaki. Rero obwate idea. Ekene togoikaransa buya mogati ogad mati ngwansore. Se Mm, bintu ngwansore. inche nanyo togire. Eh. Nere nabo oranyore kero kende alikula mkate ikakuwa tamu akadecide na inche tiga ntumie muna ins- e inspo tuite Lakini- inspo inspiration. Lakini music itere gokorwa igo. Noche? Sasa okay, shida yako ni gani? Shida yako ni alichukua the same context ama ese ng'encho inche kero ntegererete amatera aya whatever you are singing is different na kitu yeye anaimba but the context ni Gadmat. Lakini are you aware? Ashutere Are you aware? Gadmat. Are you aware? Lyrics chose njira bakambatete ng'aki oro mwasu. Yani babo baboro mororo eyo mugati ogadimati oro mororo buno moga. Yani Bono kuno kwa woso kwa Vicky. sasa umeona? Ai bono kati nongwaze. Sasa hiyo wameenda wame walieka huko. So the issue is mororo. Ab, yani even idea. Nona music ndira konyara ng'ani kwarengereria egento gete gwaterire. Amatera na amatera narombwata are chiwesties kana okonyora egento otete gotera egento gete iga omonto otera kwarora naye togogesoki. Eh. Juu ameimba ile nini Ameshaimba. hiyo inakuwa west na umelipa studio bono like, eh, tari ng'a akobekerete ogakoigwa but bono omanyete ndire ogorekodia ogotera okobeke ng'a koni inche shu inche shuti kumbe omonto gete nere mpaka oyo otamanyeti kwanyora osokia egento buna gwateba ng'aki ah niga idea nabwate igaa yaani onyeterire igaa. Yeah, by the idea. Unaweza abwo bono omanyete ogotiga kogoba ewest lakini Ekero omonto nabekete ogotera iga abwo araba kande agasokia. Haya, kero ideas tochare kene ideas hufanana Eh. sindio ideas hufanana kero kwamobekerete ogotera oko e- ere nagotebeti i have such an idea Akusema. Hakukuambia. Akusema. Bono nabwegete gati ng'aki ogotera oko nogokari sana itakupeleka kama ye gokobeka elevel gete na utapaa nabo okonyora chideal. Unaona? Bono ing etoke ng'a nabwate idea ere ng'aki enanga ya ogoteta mari ng'aki. Ogotera oko, ng'aki ata ng'a ai, ninche konya nimbwate idea buna eywo, mbwate ogotera buna eywo, ananga buna igo. Lakini bono bono ase rituko riria bono akusema huku, ntobwati mbarabwate evidence gete ba abanto gete baria bagosem for. Kera omobekera goteba nasikia kuna simu anashika hapo, unaona? Lakini bono naende akaenda akora ki? Akaenda agasokia. Igo omanyete igo, yaani niko na. Ekero ore igoro, otete kokanyaga abanto bare inse. So in short, wewe Yeah. bado unabaki ukisema Vicky Young alichukua wimbo yako. Nayo eh, alichukua. Nice. Yeah. Have you ever talked to him wanya korangeren apart from hizi social media giveaways hizi tetesi za social media unajua ntubuna abakenya use bali ba fans chaino sisi kazi yetu itakuwa kuongeza moto wewe ukicomplain mafans wako watakusaidia kucomplain Ma, Vicky Young akicomplain mafans wake watamsaidia kucomplain apart from hao mafans mkiacha social media pressure muikaranse tense mnainu babere mkajua mkadiscuss ama mkaongea about hizi wimbo Okay, omonto naro otobegete lakini abwo tari twaikaransete ase esimi ime, igo bono nkarora ng'a ntori koigwana aka left igo aka left ekori. Vicky Young Eh. okay so so far so good the issues are settled Eh, Lakini lakini nyimbo mi sina zenu bado- inche bono iga timbwati bobe nere yeah so omanyete tokomanya riria ekiagerete agatera so bono tokomanya riri bono nabo ere igo. ile wakati wimbo ilikuwa you wanted the song dropped down Eh. you still want it ikue dropped Omanyete inche nanyagete copyright. eh ning'inyorete aro kero gwakete copyright ilitolewa Naende bono naende tinkonyara, naende bono narwa na ntwachi twako tokaigwa amo toga togakwana, twachi togakwana iga nonye yarenge lakini nkarora ng'aki, tiga nkarusie ecopyright eywo, abanto banye koigwa ogotera omogati ogo admart rende ba banye gokumia omanyete omanye naki omanye mwatete omogati naende mogocha konyosaria. kabisa Naende onye inche ningwanchete, naende nintagete tokore egasi naye obobe ebinto bia gochika onye koirana gochia aria intwe na abana abamo, amang'ana aywo ere naende timbwati bobe nere inche. so in Timbwati short bobe nere. mnakubali wimbo yu- Eh, Kila mtu wimbo yake eh, ibaki. i- kero otari kwa omonto nkore youtube, morigereria oro omogati ore omwansi omogati ogadmati, ore omworo omogati ogadmati, mwenjoy. Haya, bado kwa, bado tukiwa Gadmat. Gadmat boni igeraamua inawapea mmoja wenu kuwa brand ambassador. For example echore Vicky Young. Una tashwishi? Hapana, why? Idea ni yako kwanza. Eh. Idea ni yako. Imeamua inatafuta brand ambassador wa omugati Gadmat. Ase ase bono Mchague. bono gose nabo ekomo eko eko bono egose ekobwate kora kora koramoire bang'ire, but niye omonto omaete tokomanya eki bamoirera, nabo ere Kabisa. Na mkichaguliwa nyinyi wote pamoja, can you work together? Yeah, nabo toko work together. Wow. Mugati wa Gadmat. Anyways. Unaweza ambia nini msanii uko nje ama msanii mwenye anaanza ama msanii mwenye amefika mali yako? Ah, inche ngobatebia ng'a oyo ogochaka, challenge nachiba chinyinge aye totiga aye ogenderere rioka, mpaka riria bisinyete pi aye kanya gotema, eh kanya gotema, naende naye onye kora ororo, naye bono maintain tokanda twasira mono omanyete ndire tocha twasira mono mwatweba, buna tokare omanyete abasani tore gusii one million I think. Ni wengi hivyo? Abange bobe, abange bo kera omonto na omosani by the way, nonya naye nkirete iga onya gogotera, oyo na omosani. I'm looking forward to that. Yeah. Nkaranse ndore, gose ninkaranse ndike emistari ebe. Eh, nabere. Ende nchikoba omosani. Anyways, kitu ingine. Orio, ori naro ore iskari msanii. Kuna mwenye ana fake life na kuna mwenye yako tu sawa vile yako. Una support nani? Tiago fake life bwana. Anya tobwati tobwati tiganya go fake life. Bayanche muna bare. Yanche muno bare. Eh, anyways. Ase bari batakomaeti omtandao ngai bagokonyora. Ah, kira se spakei, spakei. Omoisie mamba. Eh, omoisie mamba, omoisie mamba. Kira se. Kira se. TikTok kira se yani aliye Nkagerete mwaigure. Sasa tukimalizia ngotero kikori umete ngora ababolinde ni wimbo gani ile unapenda? Nyinyi amnanga wimbo mnapenda, mnasemanga nyinyi mimi napenda nyimbo zangu zote. Aye, wewe ni gani ile yenye unapenda utuchezee hapa leo tukimalizia? Ah, ikerandi. Ekerandi. Oh, by the way, Ekerandi is your newest project. Yeah. What is the idea behind it? Idea. Yeah. Why Ekerandi? Ngio terete Ekerandi. Ulifikiria nini kutere Ekerandi? Kerandi. Ah, ekerandi yani. Tete ng'a nsauserie ekerandi. Ah. Ngigiachete obongo mpaka ugateba ah Ekerandi. Naterete kogota ng'a ndota ng'a aye mochokoro sabusie ekerandi eku yani yani as in omobere oo omobere oo kindateba noga. Rigia aya mang'ana onyabeke nyabekerani nyabekerani. Ng'a sabusirie ekerandi lakini mnajua ekerandi nkero oro nonde ngosabusiwa kere. Sabuserwa ekerandi omogaka gosabuserwa ekerandi kiago, kwabekerwa amabere ago aba atagundeti. Yaani in fact mosabusie ebirandi, namineti igo. In short asabusie ekerandi atabeka amabere ande. Nice. Anyways, what should we be expecting from you to the future, towards the future, to expect nini? Ngoma drop by drop ama pole pole ama tuna expect nini Back to kutoka kwako? back. Back to back. Yeah. Kali kali. Yeah. Watu wangu mmesikia ni ngoma back to back. Woni tigatumolonjerie gotero kuria gotero asabusi ekerandi gesabusigu. Amesema hata yeye ajue alikuwa anafikiria nini kagotera ekerandi gesabusigu lakini tusabusi ekerandi anyway utarasoka. Shout out kwa nani? Ule mtu wako tu ule mtu wako tu wa roho wa ndani. Babere batatu baneiga. Give them a shout out. Okay, ngwani Mitini family. Ngwani mama minto Naomi. Nabasani bari bonsi pi mwa mwanteimba amakwane nabakwanire. Ngwani na omonto one. Sorry. Hi.